Praise the Lord, sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai dia ase. Aji moi ana laga video tu ami khan Mon town te thakia manu khan nimite, Mon town te nohoile bi Mon town laga osor te thakia town khan kunba bosti khan apni khan para sai kena thaki ase koile bi apni khan para bi bhal para hunibi de koi kena etu first te request kuri ase. Bishi manu khan nijor laga bimar bujibole napari kena, nohoile atma bimar dukh pai kena thakia khan, atma te dukh pai kena thakia khan, nohoile ba kiman dawai khaile bi bimar bhal nohoi kena thakia khan, kiman jon ase apni khan every Thursday 3 PM te ami laga ghor te ahi kena, ami laga hath para prarthana tu loi kena, Isor laga hath para healing tu lobole paribo de koi kena etu janai dia ase. Etu nimite ami etu video tu ani dia ase. Kile ami etu video tu banai ase koile, ami prarthana kuribole berai ja homoi te bishi jon ami laga ghor te ahe, ami nathaki, tai khan eman dukh kuri kena ahe, hope kuri kena ahe, hoile bi ami napai kena, loss khai kena, ghurai ja manu bishi thake. Nohoile ba Wednesday evening te ami church te jai, Saturday evening te bi ami church te jai, hoile bi etu church laga timing te bi ami laga ghor te ahe, hoile bi moi church te thaki, moi ke log pabole napari kena ghurai ja manu khan bi bishi thake. Etu nimite moi Isor ke prarthana kurise, Isor, etu Thursday laga 3 baji tu ami apni nimite healing service tu ekta lobole mon ase koi kena Isor ke prarthana kura homoi te Isor laga icha laga timing ekta ase. Etu nimite etu Thursday 3 PM te apni na ami laga ghor bisari kena ahi kena apni healing tu pai kena ghurabole paribo koi kena etu janai dia ase. Ami laga ghor tu kote ase koile Mon Town District Hospital laga niche te ekta rasta thakibo. Tate apni khan jai kena kunba kunba ke ami laga naam hudise koile bi apni khan para janibole paribo de koi kena etu janai dia ase. Apni khan eneka nokuribo koile bi ami laga description te ami laga contact number tu ami chari dibo. Tate apni khan call kuri kena ahibole paribo koi kena etu janai dia ase. 3 baji tu dusra time te nohoi, hoile bi every Thursday laga 3 baji te koa laga kotha ase. Hoile bi dusra din te prarthana nokuribo laga kotha bi nohoi. Hoile bi bishi jon mane ami ke sob manu ke ami laga contact number thakia tu nohoi. Hoile bi kunba kunba tu ami bisari kena aha homoi te ami bishi bhag ghor te napai. Aru prarthana lobole napari kena bishi jon ghurai jai. Etu nimite ekta din separate bana tu etu ase. Dusra din te prarthana nokuribo laga nohoi. Hoile bi etu separate bana tu etu nimite ase. Kile ami bi full time dibole paribole nimite. Aru Isor ke prarthana kuri kena etu din tu ami rakha ase. Etu nimite apni khan every Thursday 3 PM para ami 5 PM tak healing service tu ami laga ghor te ami loi ase. Aru bishi jon, bishi din para ami eneka healing service tu loi ase. Ahi kena bishi jon healing bi pai jai kena ase. Etu nimite apni khan bi ki bimar ase etu najani kena dukh pai kena thakia khan, dawai kiman khaile bi bimar bhal nohoi kena thakia khan, hawa bia para disturb kuri kena thakia khan, depression hoi kena thakia khan, mon dukh diktar te thakia khan, apni khan ahi kena healing tu lobi aru Isor laga hath para khushi tu lobi de koi kena ami etu nimite banai dia laga video ase. Biswas ase etu video sai kena apni khan bi blessing hoi ase koi kena. Ahibi aru ami khan next laga video te log kuribo.